Bella ragazzi! Qui è il Cine e oggi siamo qui finalmente tornati con un torneo della BPL Tots Cup Primo che si aggiudica questo torneo vince Utt Tots Andiamo a vedere la nostra formazione buggatissima con Vardy e Agbollaor in attacco Poi c'è Barclay mega buggato insieme a Ibarbo e Sacco Poi c'è Baba e Delae in terzini e Richards e Okore in difesa Con Quiate in cdc e infine Mignolet in porta E poi la panchina ovviamente è tutta BPL Adesso andiamo a vedere chi abbiamo contro un Leicester Attenzione! Ok, sapevamo già che aveva Vardy o Rom Ma noi ce l'abbiamo ancora più buggato Poi a Bastian Weisssteiger e Ransei, Matic in centro campo E Terry, Demichelis, Demichelis come si dice Clicci e Zabaleta in TD Poi boh, non so chi siano gli altri Ok, è partita Sterling subito Subito aggressivissimi Bravissimo Baba, grande Baba Vai Baba, dove cazzo vai Baba? Vai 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 vai, bello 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 Vai Baba, no Sacco, Sacco, attenzione Sacco, si accentra, Sacco viene Lagga come la merda ovviamente Eh fuori gioco, fuori gioco Figurati se fa sto tiro bellissimo Figurati se fa sto tiro bellissimo Vardy attenzione C'è dall'altra parte, c'è dall'altra parte Agbolor È partito, è partito Gabriel, Gabriel, Gabriel Gabriel Agbolor Mamma mia Vardy, che cosa ha visto? C'è che cosa ho visto io? Ragazzi lasciate un super like per questo gol Tenetelo, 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 tenetelo Bravissimo No, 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 no Pezzo di merda Eh sì, vabbè Come cazzo fai Barclay a sbagliare ste cose? Cosa fanno? Mi sembrate ritardati È impossibile Si è buggata tutta questa squadra Si è buggata tutta Cos'era quella roba? Dai Guarda, guarda, guarda Vai Vardy, vai Vardy Vai Vardy Vai Ma cosa teni? Come si fa? Finita la partita Tempo supplementare Dai, con calma ragazzi Adesso non parlo più E adesso? E adesso? Uh, è finita È finita Ce l'abbiamo fatto Oddio 9.9 Mignolet Cazzo Ha parato la vita Ha parato la vita Dai, dai, dai Continuiamo con la nostra scalata Littlefoot ragazzi Rosa Asdfjig Stiamo di fronte a Sterling William Mignolet E Remy Per favore Remy Non correre E fà E danno Hai capito? Il mio Gbolaor Che Chubby straight 500 Ecco Iniziamo male Iniziamo malissimo Eh Non è fallo Figa maiala L'hanno fatto la cazzata Barclay Maddio Barclay Tira una bomba Goal Goal Barclay Ross Barclay L'ha fatto Barclay Uomo partita Adesso però ragazzi Con calma Bravo Barclay Barclay No Palo Barclay No Palo Dove vuoi andare Dove vuoi andare E' Barclay E' sei contento A terra di lockshot Vai così Puppamelo tutto Puppamelo Bravo Barclay Bravo Barclay Ma è finito il primo tempo Madonna Stava facendo Uno di quei contropiedi Violenti D'ignoranza Quelli violentissimi Dai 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 che la vetta è vicina Eh lo sapevo Lo sapevo Lo sapevo Remy Uomo di merda Cazzo Ogni volta una sofferenza Dai che l'hai rubata Di rapina Barclay Akvallor 3 a 1 All'89 E adesso E adesso Volevi eh Volevi eh Volevi eh E' finita anche la seconda partita Ragazzi Dai vai bravo Mettiti le palme Oh ma c'hanno tutti Ste cazzo di Porca troia Depay Ayature Vabbè Vardi Come al solito Walker Begovic Depay Mi sta sempre sul cazzo Dobbiamo Fermatelo Quello Depay Fermatelo Dove sei una S Baba Baba Ti prego Osako Chi cazzo l'è Quelli Tanto sono tutti uguali Dai ragazzi Siamo pronti Siamo pronti Per contrastare tutti Mi raccomando Barclay I longshot Ok Vai Barclay Mortacci Su Alla parata Vai della E Lotta Lotta come un Caimano Nella E Bravo Va bene Va bene No dai No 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 per favore Aia La vedo dura Non perdiamoci d'animo Ragazzi Vai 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 Go E qui a te E qui a te E qui a te Non far gola Per scendere Vard No no ragazzi Qui si deve andare Di un longshot Oh E fallo E fallo Mamma mia Sacco Entra dentro Agbo No Come ha fatto Ma che cazzo Di riflessi C'ha sto Begovic Cosa cazzo È un Gheppardo Figa Ragazzi ma cazzo Ma non è possibile Abbiamo avuto più Occasioni noi Che quello lì Cristo Nove tiri e due Cazzo Siamo uno a uno Porca trota Goal E allora E allora Cos'è Cos'è che è Ti sei bannato Ti sei Ammuntalito Cazzo È stato velocissimo Va Via la bandierina Bravo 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 Il barbo Con calma Cos'è che fai Sei un Caglione Guarda Fa tutti i trucchetti Fa tutti i giochetti E poi Vardy Lo mette nel culo Barclay Scatenato Barclay Bravo Oddio Ragazzi Siamo in finale Siamo in finale Ragazzi Vai vai Madonna Madonna Che ansia Dai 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 Che ce la facciamo Vardy Oh no Oh no Chi è quello lì Emeniche Chi cazzo è quello lì Figa Non voglio Non voglio Neanche Saperlo Lukaku Ma porca puttana Occore Prendi Emeniche E ficcaglielo Nel sedere Tutto Vai ragazzi Si comincia Vuole Vuole Già Baggare Questo Eh No eh Bravo Core Te glielo Ho detto Di metterlo Nel culo Bravo Saco Che cosa Ma cosa Ma sei Stronzo Allora Mamma mia Fagli ballare La samba No No Cosa Cazzo Ho sbagliato Mortacci Sua Mortacci Sua Vardy No Ibarbo Cosa Cavolo Hai fatto Ci mettiamo Il cuore Ci mettiamo Il cuore Laga Ma dove Ma rialzati William di merda Che cadi sempre Anche nella realtà Oddio L'ha visto Si Oh Oh Allora Allora Non sento Non sento Quindi Che culo Porca Puttana Stava pure Per uscire fuori Dai 1 a 0 Ragazzi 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 Madonna Questo Longshot Basta Un attimo Ragazzi Che non Controlli Poi il portiere Fa Longshot E lo Pigli in culo Oddio Oddio Dai Però Il 45esimo E' buono Che siamo 1 a 0 Vai Vai No dai Ma per quale motivo Mi fai finire Il primo tempo Così Cazzo Col contropiede Violento Di Vardy L'ha giocata bene Questa No Uh ha sbagliato Ha sbagliato Emeniche Madonna Che sofferenza Ragazzi Che sofferenza Rigore No ragazzi Figa Chiudeteli Ragazzi Chiudeteli Per favore Vai Barbo Vai Barbo Oddio Ma no Vardy Ma che cazzo Hai fatto Vardy Porca Puttana Vai Corri Sacco Ragazzi No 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 E Barbo Porco cane Ottantesimo Tenete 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 No Cosa ha salvato Sto bastardo Della Elotta Della Vai Vai Ajak Bolla Or Cazzo No Cazzo Calcio Di Or Cocale Pensavo fosse Finita Bravo È finita Sì Sì Vai Così E Vincono Sì Ott Ott Messi Che cazzo Fuai Messi Io Ott Uomo Partita Vediamo Chi è Mignolè Mignoletiamo Ragazzi Mettete Milioni Di like Per questo Video Questo torneo È andato Benissimo E abbiamo Il nostro Hut Bellissimo Che Mamma mia 89 Fisicos 87 Di difesa Questo Lo mettiamo Subito Nell'Eister Il sogno Nel nostro episodio Con il papi Madonna Invia Quindi ragazzi Dal cine è tutto Lasciate un bellissimo like Arriviamo a 7000 8000 like Per questo video Ho sudato tutto E noi ci vediamo Al prossimo video E bella lì BLEE Monsters in my head I'm scared Of love